saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 7 ma mwei wa katano, watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengeleelya moo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩndĩ tũtambĩĩe twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Deputy Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kwĩvetangana na mũisyo wa kũinga mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ kana kũlika nthongonĩ sya kĩw'ũ. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwendeka kũlika isionĩ sya Tala, Ngũlũnĩ na ingĩ kũkwata mbau ala makwatĩte ũkũno wa mbua ĩla ĩendeeye kua. Mũvĩa wa KNUT naw'o yu wenda alimũ anene ma masukulu maatĩĩe mwolooto wa President William Ruto wa masukulu kũendeea kwĩkala me mavinge. Na ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwavingũa ĩseso ya matukũ aa vala ene nthĩ makamanyaa maendeeo na mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ kwĩsĩla vau. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 kũkonĩa maũvoo ala twĩthĩwa tũinengeleelya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. County Commissioner wa Kitui na ũla nĩ Kipchumba Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kwĩvetangana na mũisyo wa kũinganĩsya mbũsĩ kana kũlika nthongonĩ sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kũkũsĩĩwa Ũkamba. Ruto aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake nĩwaweta kana kaũnti ya Kitui ndĩnakũsĩĩa wanangĩko mũnene wa malĩ ya mwene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ ũkũno mũnene kwa silikalĩ ya kaũnti ĩĩ kwa kwasya mũnini wa kivu wa sub-location ya Kasakinĩ, Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ũla ũnakuiwe nĩ kĩw'ũ kya mwanda wa Katheanĩ ayinganĩsya na atiwa nĩ thayũ wake. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui maĩle kũvũthĩĩsya kĩw'ũ kana kũla kwĩna nthongo sya kĩw'ũ ĩvindanĩ mbua ĩendee na kua, no kana kwĩvetangana na mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ County Commissioner wa kaũnti ya Kitui Kipchumba Ruto. Aineena na andĩki ma maũvoo County Commissioner ovisinĩ wake va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana mo ta silikalĩ nĩmaminie na kũkwata ũkũno mũnene ĩla mamwaisye mũnini wa kivu wa sub-location ya Kasakinĩ, ĩla ĩ locationinĩ ya Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Malombe Kalundu. Na ũla ũtwaiswe nĩ kĩw'ũ kya mwanda wa Katheanĩ ainganĩsye enũkĩte ũtukũnĩ wa kwamũkĩa wa kwambĩlĩlya, vala mwĩĩ wake ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kitui. One of my assistant chief for Kasakini sub-location in Mwingi West sub-county perished while crossing a river, a swollen river around his area of jurisdiction, and he got drowned, and the body has since been removed and taken to Kitui Referral Hospital mortuary for post-mortem and eventual preparation for burial. To urge the members of the public within Kitui to be very worried, to be very vigilant, and to be very responsible while trying to attempt to cross a swollen river. And they should not cross that swollen river or any swollen river or a pool of water or even any dam, because we are experiencing swollen rivers across the county. County Commissioner nũekany'a ene nthĩ mevathane vyũ na kwenda kwinganĩsya mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, aiweta kana oyu mbua mbingĩ nĩyendee na kũkũsĩĩwa kaũntinĩ ya Kitui vamwe na isio ingĩ, na ila itonya kwongela kĩw'ũ kya mbũsĩ na myanda, na ene nthĩ nĩmaĩle kwĩvathana vyũ na mĩtuo ĩsu ya kwenda kwinganĩsya mbũsĩ. Aiweta kana kĩw'ũ kingĩ kĩinesa kũete wanangĩko mũnene wa malĩ ya mwene nthĩ vaa kaũntinĩ ya Kitui. Ĩndĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maikĩtĩkĩwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ vaa kaũntinĩ ya Kitui nĩmo methĩĩtwe mayĩkĩa mũisyonĩ ũsu. So far, we have never experienced any victim of floods. I urge the people once again to be very careful. They should not allow children to be very close to waters. Water is a killer thing. Any pool of water, any swollen river, it is a killer, it's a risk. So they should what we call take care or come up with something what we call risk management when it comes to dealing with water. Children should be very They should reach home very early because we have seen people being swept away by vehicles. And so far, Kitui has not experienced the floods and flooding. What we have experienced in some parts of Mikwani, Mikwani sub-county in the Greater Mwingi area. Ruto ekũlya asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ maikatete kũmalekeleelya kũthaũka na mbũsĩ kana nthongo sya kĩw'ũ ila itonya kũete mũisyo mũnene na ũla ũtonya kũete mbanga na wasyo. Members of the NGAO, that is my colleagues in the National Government Administration, chiefs and assistant chiefs and ACC, plus the police officers to sensitize the members of the public so that they cannot be affected by floods and flooding in the areas of jurisdiction. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa County Commissioner vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nake, mũkũni wa mũtalisa mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Raphael Nzaulaki, nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masaku vamwe na makundi angĩ kũtetheesya kũlika isionĩ sya Tala, Kĩthimanĩ, Ngũlũnĩ, kwa Mũtula, Joska, Malaa, Koma, katĩ wa kũngĩ na kũkwata mbau ene nthĩ ala makwatĩte ũkũno wa mbua ĩla yĩendeeye kua. Laki aweta kana nĩvatonyeka isio ithi iketha itongoetye nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku kwa ũtalo wa ala makũnĩkĩte nĩ thĩna ũũ, ateo kũyaaĩsa ũvika ũtethyo na ene nthĩ maendee na kũnyamaa. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo aa kwa wĩthĩano. Nĩw'o kana isio mbingĩ sya nthĩnĩ ila syĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ sya Ngũlũnĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua nikũnĩkĩte mũno nĩ mbua ĩla yĩendee na kua, na ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa thĩnanĩ, nyũmba syoo ivalũkĩte kana kũomboangwa nĩ mbua na kĩw'ũ kingĩ kũtuuma na mĩsyĩnĩ yoo. Ambacho Matũngũlũ West nĩyo affected mũno nĩ floods ila syĩ kw'o. Actually, ona nĩyaĩlĩtha yĩ zaidi wa ona Mavoko, ũndũ Mavoko ĩ affectĩtwe. Nũndũ Matũngũlũ West kĩw'ũ kĩ kĩla vandũ. Na nĩenda kwasya nĩtwatembea tũisye andũ ala affected, na twoona thĩna ũendee na kwongeleka. Mbeenĩ tũnaĩaa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩu kĩĩ kyamamĩaa na kyanyw'a nyũmba, yu twĩĩa ngĩa sya nyũmba kũvalũka. Mathĩna maendee mongelekete day in, day out. Yu thĩna ũla mwingĩ nĩ nyũmba siendee na ũvalũkanga, na andũ maendee na kũthama maithi kwa majirani kana maimantha ũtethyo, na twenda kwasya tũinesa ũvikĩwa nĩ ũtethyo. Na ithyĩ ma Matũngũlũ West twĩ na thĩna mwingĩ, nũndũ ona yu lĩu nĩ thĩna. Kwĩanana na MCA wa kĩsio kĩĩ nĩ kana ene nthĩ kuma ndũanĩ mbee wa itano nĩmakũnĩkĩte nĩ kĩw'ũ kingĩ, na ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ kĩĩ kũsongewa nĩ atũi moo, na kĩĩ kũendeea na kwongela thĩna mũnene katĩ wa ene nthĩ. Kĩw'ũ na kũomboka kwa nyũmba nĩkwemeeie erianĩ ya Ngũlũnĩ, Tala Kĩthimanĩ, Katanginĩ, ũthee ũi Matuu ma Mwĩĩtu, area isu ila syĩ nthĩ, Koma, Masokanĩ, nĩmwĩsĩ Joska na Malaa kwĩ kyaemeeie nũndũ wa ũsĩ wa Athi kũtinda ũkĩte. Twĩenda kwasya serikali ya county ĩũngamĩwe nĩ Madam Gavana Wavinya Ndeti na national government na andũ ma Red Cross, karibuni Matũngũlũ West, nũndũ yu thĩna wumie kwĩkala kũtindany'a na kĩw'ũ walika nyũmba kũvalũka, walika yu andũ kũthamanĩa makatũanĩe. Kĩtũvw'ĩkĩe ĩla yĩtawa kũvw'ĩkĩa mwaki na ĩthangũ wa nylon. Nũndũ thĩna wĩ kw'o, andũ maina nyũmba nivalũkĩte, maina malĩu, na twĩ na chance mbingĩ yu sya mawoo kũlipũka. Kwoou nyie ndiũkũlya andũ makwa mwĩke, nũseo kwĩtha mũyendana, lakini ũkwendana kwĩna mũisyo wa kana ĩla ũthamĩĩa kwa jirani yaku, serikali ĩ assume wĩ comfortable. Vaa yendekethya kambi syetũ isionĩ ithi kũtethya ene nthĩ ala mĩsyĩ yoo yanangĩkĩte kana kũmbongwa nĩ mbua. Ĩngĩ ĩkũlya ene nthĩ ala mekalĩte kwa atũi kũendeea na ĩyumĩlya isionĩ no kana maikethĩwe na ĩvinda yũmũ kũtethw'a nĩ silikalĩ, na ĩngĩ kwĩsũvĩa na mathĩna maingĩ ala matonya kũmekũmbĩla ĩla maendee na ũnewa ũtethyo nĩ atũi moo. Na nyie nĩngwenda kwasya, nĩtwonaa IDP camps syĩthĩwa kũla kwĩna mĩkasa. Mũkasa ũla wĩ naw'o yu nĩ mwingĩ na nĩ mũnene, nĩtwenda twĩkĩwa IDP camps. Na nĩenda kwasya, andũ maeke kwanza kũlikana kwa ma neighbors. Andũ imoke kũla kwĩ sukulu, malike sukulunĩ, malike makanisanĩ kũla kwĩ compound ya makanisa, mekale ku kenda mamanyĩke mena thĩna. Nũndũ andũ mathi ĩkala kwa neighbor, wathi ĩkala kwa relative yaku, vai mũndũ ũkũmanya kana wĩna thĩna. Na ĩtwĩsĩ nĩ yu mwathi mwekalania, kwĩna chances sya ona outbreak sya maũwau. Kwĩna issue ya kana Ona lĩu andũ asu meĩtha me naw'o nũndũ wĩ andũ mũsyĩ mũima wathamĩĩa kwaku, naku wĩ na budget ĩla yaku nini ya lĩu. Yu mwĩambĩĩa ũsia kala kanini wĩ nako ũmine mũlike thĩnanĩ mũnene. Kwoou afadhali andũ makoka makekala masukulunĩ. Andũ makoka makekala makanisanĩ. Tũkamanya sukulu na yĩ na andũ yĩana, tũkamantha ĩ, andũ metwaa ũtethyo ata? Kanisa na yĩ na andũ 50, kana mĩsyĩ 50, metwaa ũtethyo ata? Na ĩndĩ andũ asu maitha mamina kumĩla, nĩw'o serikali ĩkũmanya kumbe kĩsio kĩna kĩna thĩna. Vaa nĩwamenda ĩngĩ atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũtetheanĩsya kũandĩkĩthya na kumĩlya ene nthĩ ala makũnĩkĩte. Nĩenda kwasya maovisi ma chief, maovisi ma DC, maovisi, ovisi wakwa, ovisi ũla ũngĩ wa administrators, village administrators, watu waingie kwa ground, wachukue facts, tuchukue data vizuri venye inafaa kuchukuliwa, because hao watu wasipoingia kwa ground, hatutapata the exact data. Na hao andũ ala mavalũkĩiwe ĩ nyũmba, umaalai, endai kwa chief, mũnengane masyĩtwa menyu. Ũkai ovisinĩ wakwa Mũlũnĩ, na ovisi wakwa Matuu, tũtonya ũnengane, tũtonya kwosa data ĩla ya w'o. Matungulu West kuna shida kubwa. Watu ni displaced and at a very serious rate. Saa hizi zile manyumba za matofali zote ziko chini. Hawa watu, hata mtu wa kuokoa chakula, nguo hana nguo, akienda kwa jirani yake anaenda kuongeza burden kwa jirani, yet kuna serikali inafaa kutusaidia. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, nayo ngwatanĩo ya aseũvya ma lĩu vaa nthĩ ya Kenya ya Kenya Association of Manufacturers mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyanengane lĩu wa ũtethyo kwĩ ekali ma kaũntĩ ya Masakũ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaiwe maovisinĩ ma kaũntĩ ya Masakũ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta kana yĩna ũkiakisyo mwingĩ kwa ene nthĩ aingĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũisyo wa mbua ĩĩ. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyanengane kĩmanzi kya silingi milioni 5.1 sya kũtetheesya kwaka ilasi sya ECDE kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mbee wa mĩsyĩ ya ene nthĩ 15,000 nĩkũnĩkĩte nĩ mbua kaũntĩnĩ ya Masakũ. Lĩu ũũ ũvokeiwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Livoti yake Joseph Kĩtheka. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa mbua mbingĩ vaa Kenya, na isio mbingĩ kũendeea na kũũmĩw'a mũno nĩ mbua ĩsu, o na kũvikĩĩa andũ amwe kwasya mawĩkalo na angĩ mathayũ moo. Makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ nĩmaendee na kwĩyumĩlya kũtetheesya silikalĩ kũkitana na ũndũ ũũ. Kwĩ ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya kambuni sya ũseũvya wa syĩndũ, Kenya Association of Manufacturer, wenda KAM, nĩmeetha mainengana ũtethyo woo kũla kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ syĩndũ mũthemba wa lĩu nĩ kenda kũthi ũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua mbingĩ kuma kaũntĩnĩ ĩĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, Dhiraj Vekeria, ũla watongoesya ĩseso yĩĩ ĩatĩanĩte na ndongoi ingĩ kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, manengana ũtethyo ũũ kũla kwĩ ovisi wa ngavana, vala weetha ũivokewa nĩ mũnene wa athũkũmi kaũntĩnĩ ĩsu, Lawrence Ngovi. Bwana Dhiraj nĩwaweta kana ngoo syoo nĩinatiniwe mũno kwona mĩsyĩ ĩmwe yĩtiiwe ĩte na vandũ va kwĩkala, na moona nũseo matetheesye na lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata. I am here with my fellow quarry members, all the quarry owners in Machakos and surrounding area. We are here today at the White House to hand over some foodstuffs. We have managed to collect about 400 units, in total costing about 700,000 Kenya shillings. And this is just probably the beginning as we see what is happening on the ground. We are here to assist as the quarry sector of Machakos to each and every person where possible so that they're not very heavily affected in terms of what has happened after the floods. Nake mũnene wa athũkũmi kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, na ũla weetha ayosa ũtethyo ũsu vandũ va ngavana wa Masakũ, nĩwaumbũla kana mbikĩa vu maithi kĩsevenĩ, ũtalo wa andũ ala mowaĩtwe nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ nĩ andũ 22, andũ angĩ mbee wa 15,000 kwambata maitiwa mate na kũndũ kwa kwĩkala, o ũndũ ũmwe na ilasi 23 sya ECD kwĩtha syanangĩkĩte. Ĩngĩ ayongela malelũ maingĩ na iao kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ ta manangĩtwe nĩ mbua ĩsu, vala waia mũvĩa wa kũseũvya lelũ wa Kenya kwambĩĩa ĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũuo wa atũmĩi ma malelũ asu. I thank the Kenya Association of Manufacturers, Lower Eastern Chapter, for coming through to assist the flood victims in their small way. On behalf of the governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, we are sincerely grateful. Machakos County continues to experience severe flooding due to the ongoing heavy rains reported in most parts of the country. So far, the tally of the residents killed as a result of the flooding currently stands at 22 people. You can imagine, during this period, we've been able to lose 22 people, and you know the country has lost close to 200 people. At least 15,000 families have been displaced from their homes and up to 25,000 households affected. Some 23 ECD classrooms in various sub-counties have completely been destroyed by the floodings. We have children who are actually supposed to be going back to schools, and you hear we have lost like 23 classrooms. And as I stand here, I want to appreciate Mr. Rao, one of you who actually has promised today he is going to do three classrooms for ECD at a cost of 5.1 million shillings. I'm sure you've all seen the floods and the effects. Unfortunately for Machakos County, it's very hard hit because we sit right in the pathway of Athi River. The rains from Nairobi, Ngong Hills and everywhere else collect and flow all the way into Machakos County, beginning with Mavoko, which was greatly affected, and down to Matungulu, beyond to Yatta and the rest of the areas, Mwala and the rest. We've seen a lot of assistance from the business community, from industries and everybody else, so we're glad to have you here. Joseph Itheka ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Alimũ anene ma masukulu nĩmathuthw'a kũatĩĩa mwolooto wa President William Ruto wa masukulu kũendeea kwĩkala me mavinge kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kũkitana na mathĩna ala maetetwe nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua na kũete wanangĩko wa malĩ na andũ kũtiwa nĩ mathayũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩ asũvĩĩku na nĩmakwata kĩsomo kwa wĩananu. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT, ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ kaũntinĩ ya Makueni, Christopher Kĩtũa, nĩwaweta kana thĩna ũũ wa mbua mbingĩ nũũvĩta na amanyĩw'a kũkwata ĩvuso ya kũendeea na masomo, ayenda alimũ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. Twĩkwatĩanĩa nake Ken Mũlinge, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Makueni. Kwata mbau ĩtambya ya President William Ruto ya kũũngamya kũvingwa kwa masukulu kwa tamu wa kelĩ kwa ĩvinda ĩtesĩkĩe mbikĩa ĩla mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua ĩkaoleka. Christopher Kĩtũa nĩwakany'a alimũ ala mena mũtuo wa kũvingwa masukulu kumana na makwĩtha mate kũndũ kwĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũũ wa mbua ĩwetekete kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ. Aiweta mbua yaoleka masukulu nĩmeũvingũa na amanyĩw'a onthe kũkwata ĩvuso ya kũsoma mena wĩananu. It is very important people to listen because this is something that's covering across. And it will be very disadvantaged when we have some children in school learning, because that area, for example, in Makueni, where there is no rain, and we have an area like Machakos County, we have some areas like Western, we have some areas like Kisumu. We must have an equal level ground so that we may give education to every pupil or every student at the right time, so that we may cover the syllabus equally. Kĩtũa ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT kaũntinĩ ya Makueni aiweta masukulu aa mavingũa nĩmekwĩkĩa kĩthito mbeange ta alimũ kũĩkĩĩthya nĩmamina syllabus ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte na kũendeea kũmbany'a amanyĩw'a kwa mĩtiani mĩnene ya kũmina mwaka. There are some pupils who travel from Kisumu to Makueni, Makueni to Nairobi. So I think the decision that was taken was very fair. Let us be patient, parents, teachers. We are ready to assist the children when they arrive to school after they open. We shall cover the syllabus officially and comprehensively. If we had a scenario like COVID-19, where it took almost 1 year plus and we covered, then we should not have a big worry about the floods, the school, because the stakeholders will take a full responsibility, the national government, the Minister of Education, the Interior, and the coordination. And I think His Excellency the President of the Republic of Kenya gave a comprehensive report of what is happening in every department and every ministry. Ũtee na kĩĩ, Kĩtũa ĩkũlya atongoi na andũ ma ngoo sya ũlũũ kũlikĩla katĩ kũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩminĩte kũkwata mbanga na wasyo wa malĩ na endwa kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua, mũno kwa kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ala matiĩtwe mate na mĩsyĩ kana ona asyai. We have a lot of rain in some areas in Kenya, And of course, it's a very big disaster in terms of property. Even schools have already flooded. Some children have already been taken, some parents have been taken by the floods. What I can say is that let the government give their full support, both county government and national government. More so the well-wishers and also the church and individuals, they can support these families. There are some children whereby their parents have been taken away by water, and probably those children have no school fees. It's high time now the stakeholder take responsibility and assist those children to get quality education. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Ken Mũlinge kuma kũya kauntinĩ ya Makueni ĩkonetye kĩsomo. Ĩthĩwa ũitũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811* *464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩkũnengane kĩnandũ kya National Urban Development Fund kũkwata mbau maendeeo nthĩnĩ wa masoko na mataoni manene. O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea kwaka nyũmba sya thooa mũnini ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mataoni, vala ĩngĩ waweta kana nĩmekwĩthĩwa mayaka iwanda sya ũtandĩthya nthĩnĩ wa mataoni amwe ta Mombasa, Ilovi, Nakuru, Thika, katĩ wa ĩngĩ, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka, ũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta silikalĩ nene nĩkwatĩanĩte kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti no kana kwaĩlya mĩsyĩ ya mũsuvaa, mataoni manini, o ũndũ ũmwe na mĩsyĩ mĩnene. It is critical that county governments prioritize the establishment of full-fledged urban institutions with robust governance and management. I want to ask my friends governors, it is a mark of very strong leadership if you can delegate and if you can make sure that these municipalities have some measure of autonomy for them under your supervision to make sure that they deliver on the program that you give to them. This program will be keen on how governance relations between the municipalities, the cities, the counties, of course, and the national government, how we relate for the better delivery of this program. President Ruto nĩwaweta kĩĩ kĩanĩĩa kwĩsĩla kũthanthangya sekta sya vata ta ũkui, myako ya kĩũthũkũmi na ya kwĩkala, sekta ya mwaki, ũtheu wa mawĩthyũlũlũko vamwe na kĩw'ũ, no kana kũĩkĩĩthya ekali onthe ma taoninĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũtalo wa ene nthĩ ũendee kwongeleka nĩmakwata aki ya mĩkalĩle mĩseo. There is no doubt that climate change will continue to pose mounting challenges to our development and serious threats to human health and safety, especially in urban areas where 60% of residents live in informal settlements. I say this statement of 60% with a very heavy heart. The resources we have under KUSIP will help us do planning. These resources will help us deal with storm water, will help us deal with sewage, will help us deal with lighting, will help us deal with titling and organizing our informal settlements. And our housing plan will help us have decent homes for these Kenyans. We have close to 7 million people in Kenya living in informal settlements, and they deserve our attention. The focus on the most vulnerable through building climate resilience for the urban poor is very commendable. Ũndũ wĩ o vo, President Ruto ĩngĩ nĩwaweta ve na mũvango ũendee wa silikalĩ wa kũseũvya myanya ya mawĩa kwa kwaka isesi itano sya ũthũkũmi ũtee wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi na ũla wa Mombasa, yaani ila syĩtawa special economic zones, vamwe na makambuni kauntinĩ kwĩsĩla county aggregation and industrial parks, no kana kwaĩlya viasala na ũthũkũmi wa makambuni kũũya ndũanĩ. Of the money we have here is $300 million. That's about 40 billion. That 40 billion is a loan. It is not free money. And it is money that has been contributed by other countries. And those countries have had to collect money from their citizens to give to World Bank so that World Bank can loan to us. It's just as simple as that. It means even as we use other people's savings, We must begin to grow our own savings. That is the message. Because this loan we have to pay. It's not free money. Nayo nzama ya magavana kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla woo, ngavana wa Kirinyaga Mwandu Anne Waiguru, nĩyenda silikalĩ ĩtw'ĩĩke walany'o ũũ kwa kũĩkĩĩthya vena ilovia mbĩanu kuma kwa silikalĩ nene sya kwĩanĩsya ndoto ĩno. I consider this program a major milestone in our drive to build resilient cities and urban areas with enhanced quality of life for current and future generations. Maneena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvingũa walany'o wa kelĩ wa kwaĩlya mataoni na mĩsyĩ mĩnene kĩla kyatwaĩw'a State House nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. And after that, we have the cheque presentation. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nake ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwavingũa ĩseso ya matukũ aa kana digital, kana ya nzĩa ya digital ĩla yĩkonasya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni ũthũkũmi wa kaunti kana Makueni Projects Monitoring and Tracking Systems. Mutula nĩwaweta kana nzĩa ĩĩ nĩkũtetheesya ene nthĩ kwona umĩlu wa mĩlati ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩla ĩtwaĩsye na vala ĩvikĩte, vamwe na kũmina ngusanĩsyo sya tenda sya kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaunti ya Makueni. Mũtandao ũno ũla wavingũwa nĩ ngavana wa Makueni mũthenyanĩ wa Wakelĩ wĩvanĩĩa kũete ũtheu na kwonany'a kĩla kĩendee nthĩnĩ wa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩkũtethw'a nĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni. Kwĩanana na ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩ kana mũtandao ũũ ũtonya ũvikĩwa nĩ mwene nthĩ na ĩkũlya mokũlyo ĩũlũ wa mĩradi, ũndũ yĩendeeye, maũvoo meũkony'a ilovia, na ĩvinda yĩla mũradi ũũ ũvanĩĩwe nĩ kũthũkũmwa. Andũ maitũ na ene nthĩ na stakeholders maitũ makemba mena mũtandao wa ũsisya projects sitũ ũndũ siendee, ũndũ syĩkĩtwe katika kĩla ward, mbesa ila syĩkĩtwe katika mĩvango ĩsu na project isu vala ivikĩte. Kĩla ĩvinda twathi kũya isionĩ twĩ na maũmbano na meetings sya public participation, kana o maũmbano angĩ, nĩkwĩmbwa makũlyo. Project twatiie twanengana project ya kĩw'ũ, kana ya lelũ, kana ya sivitalĩ, na tũyĩsĩ yavikie va nũndũ tũyaanewa kĩndũ kĩtwa feedback. Mũtandao ũũ tũkaendaa meetings tũkuĩte computer sitũ, ũkethĩa nĩtũtonya ony'a ene nthĩ budget ya project ĩno nĩ kĩndũ kĩna ĩvikĩte va, contractor etawa ngania, nĩ nthelu, ti nthelu, ĩleete kwĩkwa nĩkĩ? Nũndũ katika mũtandao ũũ nĩtwĩkĩte projects ila, na twĩenda wĩthĩe ve ona ũw'o na ũwasi, nũndũ projects ila itekĩtwe, ila itambĩĩtwe, ila stalled, nĩ syĩvu. O ta ũu ĩngĩ mũtandao ũũ ũvanĩĩa ĩngĩ silikalĩ kumya ũvoo ĩũlũ wa syĩndũ kauta ta bill, vamwe na kandalasi ila siũnenganwe nĩ silikalĩ wa kaunti ĩno. Yu kwĩsĩla kwa mĩtandao ĩno, nũndũ project sitũ syonthe syĩsĩlaa through public participation. Ene nthĩ makembaa mesĩ nĩ kyaũ kĩendee headquarter, nĩ kenda maikae mawaziri, na andũ maikatindae kwa ovisinĩ maitwĩa kĩndũ kĩĩ nũtũsukumĩe ngavana atwĩkĩe headquarter, nũndũ meona ta ve kĩndũ kavembaa kyakwa. Headquarter ti Mutula, na headquarter ti gavana. Headquarter yĩ mbingĩ. Mbesa ila itiele twamina kwĩkĩa mĩvango ya ward, mbesa ila itiele sya maendeeo syĩkĩawa mũvango wĩtawa headquarter projects. Mũtandao ũũ wĩthwa ũtonya ũkwatĩkana nĩ mwene nthĩ kwĩsĩla nzĩa ya simũ sya moko ila itonya ũlika mũtandaonĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nasyo, ndongoi sya kĩũteti nĩsyakũlw'a kũtĩsya mĩlati ĩmwe nthĩnĩ wa isio syoo na kũlũnga vanene kũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ makonetye budget nthĩnĩ wa mbunge nene, Ndindi Nyoro, na ũla waweta kana silikalĩ ĩvanĩĩe kũtũmĩa trilioni 3.9 nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2024, 2025, vala waweta kana nĩmekũvatha ilovia sya kwĩana mĩvĩanĩ ĩla ene nthĩ matonya kũtetheka. Livoti yake Angelina Muse kuma kauntinĩ sitũ sya kĩsũanĩ. Kavindanĩ kaa silikalĩ ĩendee na mĩvango ya ũseũvya wa budget ya mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025, na ĩla mavangĩte ĩtũmĩe trilioni 3.9, mwene kĩvĩla wa komitii ya budget mbungenĩ nene, Ndindi Nyoro, nĩwaweta kana nĩmavingũĩte ũtũmĩi wa ilovia kwa syĩndũ ila itatonya kũmũtethya mwene nthĩ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũvikĩĩa kwĩtana silikalĩ na kwĩkala yĩ na mathiĩnĩ kumana na mĩkovo ya kĩla ĩvinda. Our budget that we are working on for next financial year, that is 24-25 financial year, is around 3.9 trillion Kenya shillings, thereabout. And out of which then we have been able to lower our deficit to only 2.9% of our GDP, something that has not been seen in Kenya for a very long time. So what we are trying to do is to borrow less and rely more on our own internal resources, because you have seen this is the only way to sustainably grow our economy by looking inwards and also putting in resources where the people are. Nũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa ũseũvyo wa budget ĩĩ nĩmavatha ilovia mĩvĩanĩ ĩla ĩtonya kũmũtethya mwene nthĩ ta maũndũnĩ ma ũĩmi o vamwe na maũndũnĩ ma kĩsomo. We have brought down the amount of deficit or the amount of money we anticipate to borrow, because we want to walk the talk of borrowing less and relying more on our own internal resources. And that is why we had to cut off the budget by over two, or actually close to 300 billion, so that we make a budget that we will actually be able to fund using the resources that we are sure that we are going to attain. And therefore, this has been a very critical consideration as we make the budget for this financial year. We are allocating money where Kenyans are, in the education sector, in the agricultural sector, because even as we make the budget, we also want to play a key role in redistribution. Redistribution meaning engage the national money into where majority of Kenyans are. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nĩmaendee na ũneenany'a na silikalĩ sya kaunti kũmanya mĩvĩa ĩla ĩkwenda kwongelwa ilovia. We must be deliberate, as the president is showing us, in supporting our counties. There are so many roles our counties are undertaking which will definitely require more funding. For example, the recent increments in terms of the levies, that is taking a direct expenditure line from the various counties, and therefore it will be critical that we also do our bit in terms of supporting them. Kavindanĩ kau, Fernandes Barasa, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya ilovia nzamanĩ ya magavana, na ũla nĩwe gavana wa kaunti ya Kakamega, nĩwaweta kana ilovia ila methĩĩtwe maivathĩwa nĩ silikalĩ sianĩte kũũngamĩa ũthũkũmi na mĩlati kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, vala wathingĩlĩla vata wa kwongelwa ilovia nĩ kana kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti na ala ũkũweta kana nĩmakwenda ilovia mbingĩ nĩ kana kũthĩnĩkĩa CBA ya matakĩtalĩ. I was just requesting the National Assembly to really consider the amount which it's being proposed to go to counties, so that it is actually realistic. Because in this financial year, we were allocated 385.4 billion Kenya shillings. In the next financial year, the proposed allocation is 391 billion Kenya shillings. Basically, a 5.5 increase in terms of amounts. But the itemized activities that we need to deal with, number one, for us to fully implement the doctors' CBA, we require 5.8 billion shillings. Barasa nĩwakũlya silikalĩ nene kũvatha ilovia sya kwĩana kwĩ silikalĩ sya kaunti, aweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ kĩvalũa kyũmũ mũno kwĩanĩsya amwe ma maũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa mate na ilovia sya kwĩana. What we are asking the budget committee is to look at those programs that are fully devolved. For example, health. There's no point of increasing the budget of health by over 100 billion, and yet health 95% is devolved. Agriculture, over 95% is devolved. We are better placed to buy fertilizer in the counties as opposed to the national government. Ũũ woka kavindanĩ kala mevikĩte ĩkomanonĩ ya economist kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ na ya kĩmbene, ĩkomano yĩla ĩvanĩtwe kũneenanĩsya nzĩa kĩvathũkany'o na ila matonya kũtũmĩa nĩ kana kũũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. To lead in the preparation. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nayo silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũthũkũmi nĩvanĩte kũmina syĩko sya syana nini kũandĩkwa kana kũkonanw'a na mawĩa kavindanĩ kala syĩ nini tũivika mwakanĩ wa 2025. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Shedrack Mwadime aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩwaweta kana nĩmekũkwatĩanĩa na International Labour Organizations na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana aki sya syana nĩsyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ikwate mwanya wa kũsoma nĩ kana syana ikavikĩe kwĩthĩwa andũ me kĩtumi na kũkĩlya mĩsyĩ yoo. Ene ianda maũndũnĩ ma kũlũnga syana nĩmaweta kana syĩko sya syana kũandĩkwa syĩ nini nĩsyĩkinyĩĩte mũno mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Unajua, watoto wetu wengi wametumika kwa kazi ya domestic work, kazi za nyumbani. Wengi ambao pengine ni mayatima, wengi ambao wazazi wao wameshindwa kuwalea, Imebidi waende watafute kazi, hata watoto wa miaka 12, watoto wa miaka 10, ambao haifai. Kama serikali, ni lazima tubadilishe mambo haya, watoto wetu warudi mashule ili waweze kusoma, waweze kujimudu wenyewe wanapofika umri wa miaka 18. Kama unavyoona, hatuko na FKE peke yake, lakini hata COTU, ndugu yetu Okwaro yuko hapa, Deputy Secretary General, wote wanaungana mkono na serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wasiandikwe, ni kwa industries, ni wapi, kokote pale ambapo kazi zinapatikana, wasiweze kuandikwa huko kamwe, kamwe kabisa. Watoto wetu waende shule. Shule kwa wakati huu ni bure, hawalipi school fees zozote. Mahali tu pengine wanataka kusaidiwa ni mambo yanayohusu pengine uniform na kadhalika, na malezi yao ya kila siku, kupata chakula lunch time na vitu kama hivyo. Lakini shule, unavyojua, hapa Kenya ni bure kwa wakati huu, haulipi chochote. We are trying to come up with a legal framework ambayo itaweza kusaidia child labor committee zetu ambazo tunazianzisha katika kila county, wawe na legal framework na wajue watafanya namna gani wakikumbatana na shida ambazo watoto wetu wanapata huko nje. Child labor is serious. Serious because the numbers in our country are staggering. The latest numbers released by the World Bank were around 8.7 million children in Kenya today are in child labor. The purpose of this meeting this week is to review the progress we've made over time. As you may well know, we are approaching the end target date, which is 2025, for Kenya to have eradicated child labor completely in this country.